here on the east coast of the United States. Colonel Douglas MacGregor ダグラスマクレガー大佐がまた私たちに加わってくれました。大佐、いつものように楽しいですが、一緒に時間を過ごしてくれてありがとう。大佐。Colonel, I'd like to start with 今日のホットなニュースから始めたいと思います。それがその日のニュースです。ウクライナのダムの爆発原因については、明らかにたくさんの理論があります。Obviously, there's a lot of theories as 爆 to 発を見て、what caused it, but let's watch the explosion and watch the water. 滝を見ましょう。実際にそれについて話しまし We ょう。 can actually talk over it. Can you tell where the explosion came from, Colonel? 大佐、それは難しいです。 Well, it's difficult to be 確かではあるが、 certain, 明らかになり but 始めた情 based 報 on に the よると、 information that has begun to come out, it これは looks ダム工 as 場 though 内で起こ this ったようで、 happened within the より dam 具体的には、 structure. And more specifically, it may have something to do with the electrical こ works, れが the turbine inside. Whether this 意図 is 的な the 爆発の結果 result なのか、 of それとも deliberate explosives or 発生 damage した that 損傷なのかは occurred 関係なく、 last 内部のター year, ビンの no 電 one 気工事に関 knows. 係している可能性がある。 But 昨年 more は and 誰 more も知 people り are ませんでしたが、 concluding ウクライ that ナ人 neither もロ the シア人も Ukrainians nor the Russians 意図的にこのダムを破壊したのではないと結論付ける人が増えています。軍事的 And the concern at this point, from a military 観点から現 standpoint 時 for 点 the でウクライナ人が Ukrainians 懸念 is している that のは、 it makes their operation much tougher 特にダムが浸水 because した地 the 域は水没 flooded したため、 areas, 作戦がさらに困難に specifically なる on こと the です。 eastern ネッパー side 側 of の the 東側が、 Dnieper, 彼らの make it very difficult for 軍隊が their これらの泥だらけの地 forces 域を to 移動するこ move とを非常に困難 through にしてお these り、 muddy areas. 明らかに And obviously it makes an air 空挺が an 必ずしも空 airborne, 挺 not ではなく、 necessarily an 川から airborne, の攻 but 撃をほぼ a river-based assault 不可能にし almost ます。より大きな impossible. 懸 The 念は larger concern, 原子 though, 力 is 発電所 the です。ザバラ nuclear に行っ power て、 plant up in Zaporizhia. この水 And が how does this water affect the nuclear 原子力 power 発電所にどう Well, 影響 just するのか、 before I 私が came 来る直 on, 前 my に friend 友 Chuck 人のス Spinney ピニーが pointed out to me that there were concerns because we すべ don't ての原子炉 know が if all the 停止 reactors しているか are どうかわからないので offline. 懸念がある The と私に指摘し Russians たロシア人と and the ウクライナ人は Ukrainians 心が tried ほ to とんどの原子 move most of the 炉をオフラインにするために原子炉がまだ稼働している可能 we 性がある think と考 one えられ may ますが、 still も be ちろん原子 operating. Of course, water 炉を is 冷 used 却する to ために水が cool 使用されます。 the reactors. Will the drop in the ザバリ海 water や近くの level 上 in 流 the の川の river 水位の低下は up near Zaporozhye have an impact on the 私たちが利 availability 用 of で the きる水 water? に影響を与えるでしょうかわかりませんが、それは But that's 正 a 当な懸 valid 念です。原発事故 concern. は And nuclear もちろん壊 accident, 滅 of 的な course, ものにな would る be でしょう。 catastrophic. ウクライナ人 Well, は what do 電力を何に使って Ukrainians いますか use that for? 通常の電力を Power, 同様や ordinary power for business 家 and 庭用 for に使ってい homes? ます。もちろん Well, 彼 they らは持っています have, が、 yes, of course. But 戦争が始まっ once て the ロシ war ア人が began そ and れ the を管理 Russians した後 got 彼らが control 制 of 御不 it, 能になる they 危険がないように、それを大部 largely 分封鎖 shut し、 it down so that it would not be at risk of running out of control. And what is the この全ての body of water from which 流出 all がネ this ッパー側から来てい spillage る is 水域は coming? 何ですか Well, the Dnieper River, そして彼らが and 川 they の上流域、 created a 実際にはその地域内に reservoir 貯 with 水 the 池を作りました Dnieper。 In fact, the area that 視聴者の中には、 some of your viewers will be そ familiar こがかつて with, where that used to be called the 基地と呼ばれてい Cossack た場所を City ご存知の方もいるでしょう。つまり、1600年代には各ウクライナの州でした。実際 in に、 the 15, 1600s 共貯 was 水池のある場所 actually で、かつ where て the は reservoir sits today. And they used to have an island in エア川 Dnieper に島があ River, りま which した。 was そ the の中心 center 部にあ of る it. が、その全て All が of that 電 was 力として flooded 利用しよう out としていた by ソ連によって氾濫 the し、 Soviets who were trying to harness it 最 for 終的に power. は、 And そ ultimately こに they 原子 built 力 a 発電所を nuclear 建設 power し、現 plant 在ではウクライナ which has 全土に重要 provided な電力を供給しているが、 important たとえあった power として for も、 the entire 非常に state of Ukraine. Right now, it's 最小限であ very る。したがって minimal, 私たちが if 唯 at 一懸念 all. し、 So the only concern してい we るのは、 have is we just don't want to run out of water that is used to cool any of the 原子炉の reactors, いずれかがまだ稼 assuming 働していると仮定して、 any 原 of 子 them 炉を are 冷却する still ために使用 online. さ We れる水 just が不足したくないということだけです。 I'm fascinated 私はただ、あなた自身の your conclusion from your own 観察とあなたの意見 observations から得たあ and なたの結論 from に興味を持っています。情 your 報筋によると、 sources これは that ダム this 内 is からの爆 more 発の可能性 likely が高 than く、 not 意図、 explosions from within the dam and not intentional. 的ではないということですが、 Yeah, これについては軍事 my 的な観点 rather は対照的に naive, or 私の at かなり least 素朴、 legal, 少なくとも as 合法的 opposed な to 見方は、 military 久 way 保野でした。誰 of が looking at this was cui 誰の利 bono, 益になるか知っています。 Yeah. そして to 私が whose benefit.
ウクライナ人が爆発したのはよく考えました。ロシア人が土地を越えて移動するのを防ぐために、土地を氾濫させるために自分たちのダムを建設したのですが、moving across those lands. And I'm あな happy たが that 私を訂正してくれて you 嬉しいです。corrected me. Has anybody について taken 誰かが自 credit 分の手 for 柄にしたのです this? か？いいえ、たくさんの指摘があったと No, 思い I ます。 think there's been a も lot ちろ of ん、ウ finger クライナ人は pointing. The Ukrainians, of course, blame everything on the Russians. If the sun comes up 2明日の minutes 朝、日 late の出が2分 tomorrow 遅れたら、 morning, the すべてを Russians ロシア are 人のせいにするだ responsible. ろう。責任はロシ The ア人にある。 Russians ロシア didn't 人 do が it. それを That's しなかったのは、 obvious. There's 明 just らか no だ。彼ら incentive に for そうする them 動 to 機が do なかった that. だけだ。 They 数 could ヶ have 月前 done にや it っていればできた months はずだ。 ago 彼らはそ had れを they 望んでい wanted た to が、 do that. ウクライナ人がこ And れを I 望ん don't でいた think と the は思わない。 Ukrainians なぜ wanted なら、 this 彼らは because it's obvious that they've been assembling some amphibious ロシ forces アの防衛線の背後で使用する可能性を想定して水陸両用部隊を編成しているのは明らかだから、が水がなくなるのはもはや問題外だ。 You're not そ going to れ have を a サポー water トする level のに十 high 分な enough レ to ベルがあり、 support it. And そ then の後 when 彼 you らが get 使 out 用 of する the 小さなゴムボートから出 little る bitty と非常 rubber に非常に boats that they 泥だらけ use, の you have to walk through very, very muddy 地形を歩 terrain. かなければ So ならないの you're で、 just あなたは単なる target. ターゲットなので、 So no, 誰 if かが優 anybody 先利益 did を得たとしても、 benefit accidentally, I あなたもで suppose き you ると can 思いま make す。 the argument ロシア that the 軍がやったのは、 Russians did somewhat 単純 simply に900 マイ because ルの防 instead 衛 of a 線の代わりに、 900-mile defensive line, they're now looking at an 870マイルか875マイルの防衛線を検討しているからだというのが議論である。 because the areas are so muddy and flooded on their left flank that なぜなら、 nobody can 左 get 翼の through 地域は there 非常に anyway. ぬかるんでいて、浸 So 水 if していて、と someone にかく looked 誰も at そこを通り the 抜けることができないからである。 explosion 誰 and かが爆発を said 見て、攻 the 勢が始まったと言いま offensive した。 has その begun, 逆は本当で the す。何の判断 contrary で is す。 true. The もし間 flooding 違 of ってい the たら訂 dam 正してください。 probably, correct me if I'm wrong, Colonel, impeded 春の the 攻勢の差し迫 imminence りを妨 of 害した。 the そう、 spring それ offensive. は当然だと思い No, ま I す。 think that's reasonable to assume. 分かっています。そして再び You 攻 know, 撃につ and いて話し again, ま when we す。が、 talk 少し about 脱 the 線させてください。 offensive, if I could just 週末にこの digress 900 for マイル one の前線に、 second. Sure. If we look over the ちょっといつも大 weekend 規模な at 攻 the 撃を見て three ください。 major attacks 最大のも along のは、 this 900-mile front, the largest being down near Zaporizhia, ザバラ近くでのものでした。これらの攻撃はウクライナ人にとって最大であり、彼らはほぼ4000人を失いました。死者と負傷者戦車14台装甲兵員輸送車200台210台。 54 tanks, 210 armored personnel carriers, トラック 134 134台 trucks, ジェット戦闘機数 several jet fighters, ヘリコ two プターにそれに比べてロ helicopters. シア軍は The Russians, by comparison, 71 had 名が死亡、 71 210 名 men が負 killed 傷し、 and 210 wounded. も Of ちろん course, 防 their 御線は無 defensive 傷だった。 lines are intact. ので、彼らが So I 中国にで think きたのは all 次の they ことだけだった managed と思 to う。 do over 私 the たちが weekend 最 was 初から言っている confirm ことを what we've 確 been 認してくだ saying さい。 from the この beginning, which is 防御は this 緊密に統合 defense されてお is り、 tightly integrated, 誰かがそこに and 侵入して any attempt to move into it 攻 and 撃しようとす attack る it is 試みは going 多 to 大だ。 result in massive 損失をもた losses. らすということです。 So the したがって question 問題 is, は、 if 彼らが一 that 人 if に they 攻 were 撃を just 調査している throwing だけで、それ attacks が and 存在 there's するかど still うかです。 yet an 攻撃はまだ offensive これ to からだ。 come, どうなるのかな、軍 what's か it ら。 going to はい。 look like? Right, Probably right. not. I don't know. 大差はウクライナが判断 Colonel, してい is る。 Ukraine falling apart? そうだ、 Yes, 絶対に士気が下がっている。 absolutely. Morale is in the 売り is 手 in は the 地下室にい basement, る。もしそう the なら、そ cellar, れは if 非 you 常に will. It's very 悲劇的だ。 tragic. あそこの軍 The 指導者が、 military そ leadership れを知っ over ている there 彼らは knows 必死 it. になっている。 They're frantic. 問題は、 The いわゆる question 反 is 撃が失 not 敗した what 後に happens 何が起こるか after ということではなく、 the so-called counteroffensive fails, so much as it is Ukraine got anything left そ at の時点で all. ウクライナには何も残っていないのだから、あ And たかも as if ロシア the 人が動く Russians と move, 私は思う and I が、 suspect they will, 彼ら they're はただ just のこ going と to だニール川の東 overrun の地域の大部分を most 制 of 圧 the し、 area 最終 east 的に of は the Dnieper and ザバラからい eventually くつかの場所で cross the 橋を渡り、 bridge up at Zaporizhia or at any 南 number の of オデッサに places 移動 and する move つもりです。 south to Odessa. これがウクライナ政府が準備した Here's ビデオです。 a video prepared by the Ukrainian 今、 government. 私たちは Now, I know we're going to talk 例に about ついて話す D-Day つも in り a である few ことを知って minutes. います。数分で Somehow こ I ういうわけ can't でアイゼン imagine ハワーがこれをやったと Eisenhower は having 想像で done きません。 this, but これが here's a ウクライナ政 video 府によって準備された prepared ビデオです。 by the Ukrainian アルタネの government, 発表と警告。 sort of announcing and warning. And そして大差は please, 最初の Colonel, 3つとは違う。 pay 最後の最 careful 後まで注意 attention してください。 to the very end, which is different from the first
first three quarters of this.
大丈夫な。計画の4分の1が沈黙のようなもので。silence. There will be no announcement that it has started. そこから始まったという発表はないだろう。There you go. 最後にあのジェット機は何 What だった were んだろう。 those jets at the end, Colonel? 大佐、わからない、私は。 I don't know. 彼のことを認識していなかった。率直に言って、あなたは認識していなかった。彼らはアメリカの F-16 だと。言っていることではない。それは、他のものとは大きく異なることを理解しようとしているだけで。From the rest, and it would seem to implicate that the spring offensive 引用符で囲まれた春の攻勢が going to be an invasion of Russia. ロシアの侵略になることを暗示しているようだよと、私たちの I suppose, 航空機を彼らの兵器庫に追加できることは知っていますが、そうすると、ロシアと戦争になる危険があり、現段階ではこの政権ですら残りのリスクを冒したくないと思います。現場にウクライナの指揮官たちはいるだろう。軍隊はどこにいるのか、なぜ軍隊を連れていけないのかと尋ねている。なぜ彼らはカメラの前で指を口に当てているのか、つまり、これは一体何を達成するのかということだ。私には彼らが自分たちよりも It's inconceivable to me what they expected to accomplish other than to send the message 準備 that ができてい somehow て or 能 another 力があるというメッセージを送ること以外に、彼らが何を達成しようとしているのか想像もつきませんでした。つまり、人たちは全員美しく制服を着ていたのですが、誰も長時間戦闘を経験したようには見えませんでした。時間の経過とともに、彼らは皆非常によく栄養を与えられていましたが、通常は長期間戦闘に参加していると、体重が減り、制服がボロボロになります。どう想像してもカメラの前では綺麗に見えません。たとえその人であっても、そこに描かれていた消火器とその装備が、皆さんご存知の新品の綺麗な装備が、ので、おそらくそれらは明らかに装備の一部ではありません。その中には攻撃の一部だったという方向で、未知の数の標戦車を含む破壊された54台の戦車が含まれていました。大佐は、ロシア軍は、is the Russian army having difficulty gaining control of even the areas of Ukraine that President Putin and the Russian Federation 法 have 的にはロシアの claimed 一 for 部だと何年 years も主張 are してきたウクライ legally ナ地域 parts さえ of も制 Russia? 圧するのに苦労しているのですか。いや、その No, I 証 haven't 拠は seen 何も any 見ていませ evidence ん。 for 彼 that. ら I が mean, the areas they've 主張し、法人 they've 化した地 claimed 域は、 incorporated or 管 under 理下にある。 control. There are no fifth 物事を爆破する5人目のコラムニストは存在しない以前に、議論したように彼らは侵入されている。私はさすが、クリミアへの橋への攻撃の責任があると思う彼らはかもしれない。他にもいくつかやったことがあります。が、いいえ、私にはわかりません。さすがイギリスですそう、イギリスの特殊。空挺部隊は、私たちは特殊作戦。部隊と呼ぶものに相当します。彼らは非常に優れています。それについては疑問の余地がありません。そしてそれは非常に危険です。ああやって彼らを殲滅の後ろに追いやりました。が、彼らはやったようです。ところで、最近のモスクワへの無人機攻撃に関与したかもしれません。ロシア国内でのロシアの攻撃は、この紛争の方向性を変えることができますか？いいえ、絶対にそうではありません。私はあなたのことを言います。偏差値のことを話しているのは分かっているだろう。これは、幸運な一撃をうまく成功させて、一人を殺したというだけのことだ。歩兵中隊全体で。戦っている場合には、結果は変わらない。同じ。例えが当てはまることが分かっているだろう。どちらかといえば、あなたはロシアと戦っているのだが、それは、ロシア国民の心の中で、この問題を進めて、ウクライナ人を打ち砕くことの重要性を強化し、再認識させることになる。つまり、前にも言ったように、プーチン大統領こそが、多大な自制心を行使しているだろう、ということだろう。彼にとって、何が起こったのか、
about what had happened それが祖 and 国を how it threatened the motherland and ど so のように forth 脅かしたの and かなどについてカメラ justify の前で応答を話し、ウクライナへの大規模な攻撃を正当化するのは非常に簡単で、実際には essentially 彼らを dismissed 却 them 下し、その後彼 and ら then が攻 pointed 撃を続 out ける that と they 指 would 摘したのではありま continue せん their でした。 strikes in the future. 将来、アルジェイザーが報告するだろうが、我々は Al Jazeera is reporting. We don't have これ the の実際 actual のクリッ clip プを of 持って this, いな or い。 we'd さもなければそれを run 実 it. 行するだろう。 Here's ここ the に English translation of what 彼 they're らが報告している reporting, 内 and 容 I'm の英 going 語 to 翻訳があ suggest る。 that そして私が、これが this could have been ビクト written リアーサ by のニューアングによっ Victoria て書かれた可能 Nuland, 性が but あ it ることを came 示唆 out す of る the つもりだでも、 mouth それはザリンスキー、大統領の of 口から出た言葉だ。 President ダムの破壊は、 Zelensky. Quote, the destruction of the ロシア軍が dam confirms that Russian forces must be ウクライナの土地の expelled 隅々から追放さ from れなければなら every ないことを名付けると corner いう引用だ。 of Ukrainian land. けど、もちろんそれは空想上の不可能だと思うし、もし、 That, of course, is, I would think, fanciful, impossible, even 彼がクリミア inconceivable を if 含める he's なら想像も including できないとさえ思 Crimea. うよ。私はそう思い Yeah, ま I す。 think 歌 it 手。 was Matthew McConaughey 昨今、最近の映画の who 中 in で、 in a recent film was talking about 料理につい Fugazi. て話していました。彼ら、 He was describing people that are trying to predict what 株 happens 式や in the 債券などの市場で marketplace, 何が起こるかを stocks 予 and 測しようと bonds してい and る so 人々に forth. ついて説明 He してい just ま says, した。 "Oh, 彼は、ただ Fugazi, それが全て無駄だと言いました。 Fugazi, 無駄 forget し、 it. 無駄 There's し、 no, 忘れてください。 you いい can't え、 predict 何も予測で anything. き You ませ don't ん。 know what's 何が going to 起こ happen. るかわ Don't かりま worry せん。 about it. 心配しないでください。 The 重要なのは、クライ point アン is ト to のお金 move を彼 the のポケットか client's ら money あなたの from 手に his 移すこと pocket です。 into これは yours. ジンスキー Well, を I 見 think 事に表 that していると思いま describes す。 Zelensky brilliantly. Lots of Fugazi, た please くさん send の me フガジ more を送って money. ください。お金どれもうまくいか None な of い it's ので。 going to work. バカバカ So しいです。 it's フェリーやクリップを流 ridiculous. してください。 Gary, can you run the国務長 clip, 官の please, of Secretary of ブ State リンケン大 Blinken? 佐、こちら Colonel, は this 国務 is 長官のブリンケンです Secretary of ね。 State Blinken last weekend in Helsinki. 事実上あらゆる尺度で明らかにしましたが、ヘルシンキで昨週末プーチン大統領の侵略、ウクライナ亡命が戦略的。 has been a strategic failure. 失敗だが、プーチン大統 Yet, 領が while Putin has 目 failed to 標を achieve 達 his 成できていない aims, が、目標を諦めてはい he ない。 hasn't 自分 given は up on them. He's convinced that he can simply ウクライナはその outlast 支持者たちを Ukraine 簡単 and に its 生き延びることがで supporters, きると確信しており、 sending more and more Russians to their deaths, inflicting ウクライ more ナ and に more ますます多くの suffering. 苦しみを与えているロシア人を死に追いやっている民間人彼ら。 He thinks that even if he loses the short game, he can still 長 win 期 the 戦で long 勝てると game. 考えている。プーチン大統領はこの点でも間違っている。米国は同盟国や The United States, together with our allies and パートナー partners, 国と共に今日明日も時間がかかる限りウクライナ防衛を支援することに断固として取り組んでいる。 tomorrow, for as long as it takes. So, ジンスキー大統領は President プーチン大統領 Zelensky を called 追い詰められた President 動物 Putin と a 呼んだと。 cornered animal. I would argue that Joe バイデ Biden ンとト and ニー・ブリンキ Tony ンとロイド・オース Blinken ティン and は Lloyd 時間が Austin have painted themselves into a corner with this nonsense about as long as it 測る限り takes. このナンセンスで自分たちを追い詰めてきたと私は主張する。つまり今すぐ停戦するか停戦によって戦争を終わらせるべきかということだ。今から now 1 or 年 a 後、さらに ceasefire a year from now after 10万人以上の人間が 100,000 亡くな more り、さらに humans are 1000 dead 億ドル and が裏に 100 billion more American dollars have been wasted. 費やされている。私の最初の傾向は、 Well, my first inclination is to Blinkenのミドルネームだ。 suggest that Blinken's middle name is Fugazi. フラジであることを示唆することだが、 But それから then 2番目に there's a 指摘しなけ second れば point なら that ない needs 点が to あ be る。それ made, はこの and that is this 人道性 inhumanity であるウクライナの慰安の人々に対して、 towards Ukrainian people. これは私には考えられないことですが、これは This is the thing with which I've had 初日から私が非常に苦労してきたことであり、明らかに obviously ウクライ nobody ナ gives 国内 a で damn what happens inside そこに住ん Ukraine でい to る the 人間 human に何が beings 起こってい living るのか there. 誰も気にしていません。 And そして that's それは outrageous nonsense. That is 私 the たちが行っているすべての antithesis も of ののアンチテーゼ everything であるとん we でもないナン say センスです。私たちはアメリカ人として代表しているというのだから、 So 彼 they らが should こ be こで包 ashamed 括 of 的な結論に themselves. 達する限り As 自分 far たちを as 課せるべきだ。ほ coming ら、 to 彼が a 長続きすることについて conclusion here, look, 話している。プーチン大統領は私た he ちを代 talks 替できる about と outlasting. 考え Putin ている thinks he 彼 can が outlast us. すでに終わっ Judge, た he's と判断 already している。 done ドイツを that. よく見てください。 Take a ドイツは long, 危機に good 陥っ look ている。 at Germany. Germany is sliding into 非 a 常に深刻 very な不況 deep であり、それは recession. 誰にとっても驚くべきことではない安価なエネルギーは、 Cheap energy is the lifeblood
of scientific 力と industrial 経済の power 生 and 命線であるドイツは、 Germany is being 独自のリーダーシップによって工業化されつ industrialized つあ by る their own ちょうど昨日、 leadership. Just yesterday, I シ watched ュル a ツ氏が講演 speech する that ために到着し Schultz た演説を見たが、彼に arrived は to give. それをすることができなかったステージからブーイングを浴びせ He られ、 was booed off the stage. 人々は彼に怒鳴り、叫 People んだ。彼ら yelled 私 at た him ちは and screamed at him. He kept saying, "We are fighting プーチンと Putin." 戦っている。 We have 私たちはプーチンと戦わなければならないと言い続けた。そして人々は、ただナンセンスなブーイングを言っただけだ忘れなさ Forget い。 it. The Germans never believed いわ that ゆるロシア人 the がヨーロッパに来 so-called ることを、 Russians were coming. Nobody in 西側 Europe 諸国の誰 and も信じて Western いなかっ Europe たヨーロッ believed パは、 that. これ This は is 我々が作り出した nonsense ナン that セン we スだと just 信じて spun い out る。 of it. もう一度戻るが、 I も go し、 back again. If you're ロ going シア to 人が say 無 that 能 the で無能だったと Russians 言いたい were のなら、 incompetent どうして and 彼らが incapable, then how can they simultaneously be bent on 東 conquering ヨーロッパと中 Eastern 央ヨーロッ Europe? パを征服しようと熱中できるのか、それは大変なことだ。ナンセンス試合全体はほ The ぼ whole game is almost 西側 up 優勢 in だ the し、ドイツは West. And I think Germany 必要 will となる be と the 思う最初が、 bellwether. At フラ first ンス I だと思 thought っ it ていた would け be ど、今は France, but now I'm ド beginning イツ to だと think 思い it 始 will め be ている。 Germany. I don't このシュ see ルツ how 政権 this がどう Schultz やって続く government かわ can からない。 last. 西側諸国が Is the 戦争にうん West ざりしている tiring の of か、 the war? Oh, absolutely. Except for the Biden まあ、 administration. アメリカ上院 Well, 議 I 員にと don't って think これが that 大きな負担 this だと is は an 思わない。 enormous burden for anybody sitting in つま the り、 U.S. Senate. I mean, I don't どれ see だけの them 人が死ぬ losing かで any 彼らが sleep 眠れな over くなると how は many 思えない。 people ウクラ die イナ in では、あるいは Ukraine この提案に or どれだ how けのお much 金が money is 無駄にされ wasted てい on るの this か。しかし、 proposition. また But しても then 彼らが again, we just saw them sign up for 別の another 巨額の債務上限に署名 enormous し、 debt ceiling 債 and 務が continue to pretend that debt doesn't 問 matter. 題では I ないふ think り we をし続 all けるの know を見たば that's かりで going す。 to それが end 米国に badly とっ for て the 悪い結 United 末を迎え States る and こ the とは誰も West. が知っていると思います。 So 西側諸国、 these だ are からあな just たたちはワシントンの irresponsible 責 human 任者であるただ beings の無 in 責任な charge 人 in 間です。問題は、 Washington. The question すべ is てが what 崩壊 we したときに Americans 私 are た going ち to アメリ do カ when the 人が whole 何を thing するつもりかということ implodes. です。そして And I それ think が it's coming. 来ていると思います。 How significant in World War II 第二次世界大戦において、was what was set in motion on 6 June 月に開始されたことはどれほど重要でしたか。 1944 1944年6日。さて、アメリカ人 Well, が日常的に Americans are routinely それらの treated 恐ろしい to 数字に these さらされており、 horrific numbers, そ and れら they が are horrific, involving Soviet 第二次 losses 世界 during 大 the 戦中の second ソ連の war. 損失を伴う恐ろしい数字で When あ I る was in 2001、 Moscow 年 in に私がもう 2001 at the General 学校で Staff モスクワにいたと Academy, き、そこの歴史家 the が私に個人 historian 的に there 説明してくれ briefed た。 me personally because I asked him and told me that they had counted 39,900,000 1500万人以上のソ連兵を含む dead, 3900万人、90万 including 人の more 死者を than 数えていたが、 15 million Soviet soldiers. And he said, we're ロ still シア人はその counting. 後、 The Russians have since changed 数字 their を変えて numbers. They 2600万 moved 人 them に to 移動させたので、まだ数えていると彼は言った。今は3200万人に上げたと思う。真実はそうだ。 The truth is, it was at 少なくとも least 3900 万人 39が死亡し、 And we're presented これ this が as 勝利の証拠として evidence for 提示された victory. が、 Well, that's not what sealed 一般通念に Germany's 反して fate, ドイツの運命を contrary to 決定づけ popular たのが、 belief. それではない。我々は、 We provided something under the フラン so-called クリン・ゲロナ・ルーズベル Lend-Lease トのおかげで、 program, いわゆるレン thanks リー to スプログラムに基 Franklin づいて Delano 何かを提供 Roosevelt, し、膨大な that provided 量の装備を enormous 提供した。今度、 quantities of equipment. And if you put スラ that イドを上に上げて slide くだ up, さい。アメリカ人はこれを見ることができます。 Americans can see this. これはアルバー This ト・ウィー is クの from 本、 Albert Week's book, ロシアの命の恩 Russia's 人、あるものです。リースを Lifesaver, 貸して、 Lend-Lease. And look at all the material that we provided. Railroad equipment, trucks, wheeled transport. When the Germans were fighting the Soviets in Stalingrad in November 1942年11月にドイツ人がスターリングラードでソ連と戦っていたとき、鉄道設備、トラック、車輪輸送に提供したすべての資料を見てください。彼らはすべてを見つけました。ソ連軍はアメリカ製のトラックやジープに乗っていて、ソ連がスターリングラードの映画を撮った時、アメリカ大佐からの何かを示すすべての写真を切り取った。我々はこれを売ったの Colonel, と同じ。 did we sell this? Did we lend it, or did we give it to the Soviets? FDR gifted everything, 今日の数字で言え which ば in 何千。 today's numbers would be 億ドルにもなるあらゆるものを寄付し hundreds た of ソビエトは、 dollars. The Soviets were never asked to repay a dime. You say FDR. You didn't say the Congress. No, FDR acted on his own. There was no
一銭も返済を求められたことは一度もなかった。あなたは FDR だという。そうしなかった。議会とは言わなかった。FDR が独自に行動したわけではない。議会で可決された法案はなかった。事実。1941年の7月に FDR が望むのは何でもソ連に輸送することを許可する時が来て、ハリー・ホプキンスによってスターリンとの最初の会談がモスクワで開催され、その会談が開かれた時、ハリー・ホプキンスによって開催されたのは米国、大使と米国国防軍のみであった。部下が会議から除外され、その会議中にレンドリース、プログラム全体が設定され、スターリンは必要なもののリストを提供した。例えば、そのチャートにあるように、石油については、二次世界大戦中にロシアに大量の石油を出荷した。ロシア人は実際に大量の石油を我々が戦っていた日本人に転売していた。第二次世界大戦中どうやって北大西洋からロシアに石油を入手したのか。実際に石油はロシア旗の下で太平洋を渡った。そしてそれはロシアの旗の下にあったからだ。日本人はそれを合成しなかった。ので、主にバゴソに届けられました。これが第二次世界大戦の奇妙な歴史です。そしてご存知のように、私たちはイギリス人を支援し、すべての罪を彼らに請求しました。そして彼らは事実上、破産させられました第二次世界大戦があり、FDR はそれをしたかった。なぜなら彼は大英帝国を破壊する決意をしていたからだ。実際に彼は大英帝国が悪だと思っているが、スターリン国家はそうではないと言っていた。なんと、またいとこのウィンストンにはそんなことは言わなかったのではないだろうか。チャーチルそうですね。チャーチルがあまり役に立たなかったことは分かっています。Because Churchill never objected, and Churchill ran his country into the ground. いいえ、チャーチルは一度も反対しなかったし、チャーチルは国を徹底的に追いやったからです。第二次世界大戦についての全く新しい物語は、真実が何なのかを知る必要がある。大衆に届けられる必要があると私は思います。私の唯一の発言は私が、このことを懸念している理由です。スターリンは私たちに、生命の攻撃を繰り返し、混乱しました彼ら。He wanted us to attract 80 divisions of the German armed forces to fight in the West. ノルマンディーに上陸した時、西部で戦うためにドイツ軍の80個師団を誘致することを望んでいました。ドイツ軍は40個師団でした。そこにいて、最終的には60、75師団のより大きな数に増えました。もちろん、それらの師団は1万2000人や1万3000人ではなく、すべて著しく戦力不足でした。これらの師団に所属するドイツ人はわずか5000人でした。が、それでもなお、ノルマンディー、侵攻はソ連にとって決定的でした。Because once we came ashore, we did draw off most of the best forces that were readily available to fight the ポーランドで Soviets ソ in 連と戦 Poland. うためにすぐに利用できる最良の兵力のほとんどが導入され、1944年6月と22日にソ連が移民作戦で攻撃し、 The Soviets attacked そ in の攻撃がワルシャワ Operation まで効果 Liberation, 的に到達したことを that 歴史家は覚えているだろう。 reached all the way to Warsaw and effectively 白人ロシア liberated 全土を all 解 of 放し、 white Russia and 彼 took らを them 文字通り into な the ると、 Baltic Littoral and 陸に right 乗り up 込 to み、 the カルパディア山 Carpathian 脈のすぐ近くまで Mountains. 取 In り込ん other だ。 words, 言い it 換えれば、それは advanced ソビエトの国益を前進させたが、 Soviet national interests, but ノルマ it ンディー didn't では help 私たちには us 役に立たなか normally, ったが、 but we 私たちは certainly 確かに helped 彼 them. らを But 助 we け出 haven't し、 even 私たちは talked ロシアについて話 about す the さえしていな bombing かった。 campaign. 爆撃 We 作戦で、 lost 我々は1万8000機もの爆撃機を heavy 失った我々と、 bombers, we in the Royal イギ Air リス空軍は Force, ドイツの防空を突破し、 penetrating German それら air の爆撃機は defenses. 他の And those 誰 bombers にもで did きなかった something こと for を the ソ連のために Soviets 行った that 我 no 々 one はドイ else ツの could have 石 done. 油産業を破 We 壊した。 destroyed the petroleum industry in Germany. We ロシア stopped 人が the 侵攻するまで shipment に of 石油の輸送 oil. を止めた。 By the time the 1944 Russians 年6 attacked 月に in 攻撃された June 時、 of 平均的な 1944, the average ドイツ航 German 空機は aircraft 燃料 had を使っ about て 2 約2時間 hours の of 飛行 flight 時間があ time り、 with その後、 fuel, after which it crashed. 墜落したので、誰が戦争に勝ったかに So ついて議 one 論する can ことができるが、 argue about who won the war. The point that needs to 心 be に留 kept めて in おく mind 必要 is がある that 点だ。 without us, without our 爆撃キャン bombing プ作戦がなけれ campaign, ば我々がいないと I いうこと don't だ。 think ソ連 the 軍が白 Soviets ロシア would の have ミンスク ever に到達 reached したとは思いません。 in White Russia. 嬉しいです。DJ 大佐、そして、 Happy D-Day, Colonel, and い thank つ you もの very ようにあり much, がとうご as ざいます。always, for your insight. 歴史のレッスンはとても The history lesson
is very much 感謝しています。コメント appreciated, からもわ and かり I ます。can tell from 非 the 常に好評で comments, す。すべての very well received. 最 All 高 the のものはあ best な to た you, へ大佐。 Colonel. ありが Thank とう、あり you. がとう。 Thank 裁 you, 判官。 Judge. Judge Napolitano for judging freedom. 自由を裁いてくださった他の判事皆さん。こんに Hi ちは、アンドリュー・ナポ everyone, リターノ判 Judge 事だ。 Andrew Napolitano here for judging freedom. Today is Wednesday, May 2023年5月31日水曜日午後 2023. It's about 3 3:35 時35分頃、ここ、 in the afternoon here 米 on 国 the 東 east 海岸にダグラス、 coast of the United States. マクレ Colonel ガー大佐が Douglas 戻ってきました。大 MacGregor 佐、番組へ。 returns to the い show. つも楽しみにしています。 Colonel, 前回お always a 話しした pleasure. 時 Thank から you ご very 参加いただ much きまして  for 誠にありがとうござい joining ます。 us. Since you and I ええ spoke last, we have seen explosions in a residential neighborhood of Moscow, purported to be about 10 minutes from the official residence プーチン大統領の官邸から約10分のところにあるとされるモスクワの住宅街で爆発がありました。今の爆発、実際、それが最大の爆発だ A、あなたの同僚 A、大佐 A、トニー・シェアーは、それが Tony Schaefer says 500ポ that ンドか that ら could 1000 be ポンドになる可能性があると言っています。A、彼も言ってい 500,000ます。He also says that there's some significance. Gary, if you're 最初から running もう at 一 the 度実 very 行すれば意 beginning, 味があるとも言 very, ってます。 very あ、 beginning 赤い線香が、 of the red flash, which そ would れほど tell 大きくて強 ordinance 力なのかを people 条例の about 人々 how に知らせるは large ずだ and けど、では、 powerful it is. なぜ、 So, how did it come about that こ something のような like ことが起こった this のか、あ、モスクワの住宅街 occurred で起 in こ a ったのは、 residential neighborhood in Moscow? Is ゼレンスキー大 President 統領の緩やかな勘であ Zelensky る a 米 loose 国が、 cannon? Has the これに同意 U.S. したのか、あるい consented は to その両 this 方 or だ。 both? よく我々はそうしている。まず最初にいくつ Well, か we のこと know を a 知ってお couple い of てください。 things. こ First の of all, this was launched, 攻撃はロ this シア国内 attack から was 行われたもの launched であ from り、 inside Russia. アメリカ人は Americans い are つもよく言っ always ていま saying, す。 well, ロシア人が what's 何が wrong 悪い with のか知っていま Russians? す How か。どう can, やっ can't て they secure 国 their 境を守ること borders? ができないのか。彼らは They 1100 マイ have ルを 1,100 周回 miles する to 必要があ be ります。それ concerned はかな about. りの国境であり、 That's quite a border. 必然的 And に it's 侵入され inevitably るだろう。 going そ to の be ほとんどが、はい。 penetrated. Most of it is heavily 森 forested. 林に覆われている、森 And 林に what 覆われて isn't いない部分には、 forested involves 大きな川が large 含まれているため、 rivers. すべてを確保する So のは trying to secure all of 難 it しい。 is あ、誰かが difficult. 言った。 Somebody said that これら roughly のドローンがおよそ 19 19機が of 発射 these され、 drones were launched. あ、すべて撃墜された。 All これ were らの3 shot つを除 down いて、 except these これらの three, 3 and つが these ペイロードに three 関する限り、 exploded 現在地上で harmlessly 部外 on に the 爆発しま ground. したが、 Now, as far as the payload is concerned, I'm a little skeptical of the size. You can make a small explosion look like a big one, depending upon どこで撮影するかによって、小さな爆発を大きな爆発のように見せることができるサイズには少し懐疑 I 的です。 think they were 私は、 using 彼らは the もともとソ連時 Orlan 代、日本湾ま drones たは that 開 were 発されたオーロン無 originally 人機を使用していたと思い devised ま or す。 developed そ in して the それらが、 Soviet period. And they おそらく carry a payload of perhaps 30, 40最大 pounds 爆 of 発性の explosive 30から40 ポン max. ドのペイロードを運んでいる So ので、 I have それが4つ difficulty の500または believing that that was a 500 or 1000 ポ 1,000 ンド pound bomb. 爆弾だったとは信じがたいです。ロシア軍 Are の the 航空が Russian air defenses 弱い。い weak? や、絶対にダメだ。どうしてこ No, うなった。 absolutely not. Well, how did Yeah, this if you get? look at How would this- something like this get これが through? 大 If 統 this 領 had の hit 家に his 当たったら、 the president's 破壊され house, てい it ただ would ろ have う。想 destroyed 像 it, す I るに would imagine. Yeah, well, it 家の近 didn't くは come anywhere near the house. It's a 住宅地だ residential からどこ area, にも but 来な they かった。し seem かし、 to have 彼らが petered 自力 out で on 脱出 their したよう own. だ。おそらく Maybe they 燃料が ran 切れ out た of か、 fuel or they had モー some ター kind に of 何らかの problem 問 with 題があった motors. のか、 Or that it could あるいは also be they were jammed because the ロシア人が Russians 素晴 had らし done い a 仕事をしたの brilliant で、 job. They おそらく3か400ノックしたため、渋滞した可能性があり、世界最高の妨害システムのおかげで、ウクライナの無人機が毎日空から thanks 飛び to 立ってい their ます。 jamming systems, which are だ the からご best 存 in 知 the の world. So I don't know, except that I'm not even sure this was Ukrainian. ウクライナ製かどうかさえわかりま There's せん some が、 evidence さすが that 侵入 the に関与しているという SAS 証 is 拠がいくつかありま involved す。ロシアへ。 penetrating into Russia そして and 何ですか、さすがに What's 特別。 SAS, Colonel? Special Air 空軍 Service. とは何で That's すか、 the イギリス British の特殊 equivalent of special operations. 作戦に相当するものです。They 最終的に ultimately 彼らが behind the scenes took credit for the explosion that was an attempt to クリミア disable と the ロシアの間 bridge. の橋を無力化する試みである爆発を舞台裏で自分の手柄にしたのです。彼 They're らは very このま good での at 作 this 戦 sort が of 非常に thing. 得意です。 I'm もし sure that that's 彼 a らがウクライ distinct ナ人だったら、 possibility. その可能性は If 明らか they だと思 were いますが、 Ukrainian, they had
they had someone with them that knew もし what 彼ら they が were doing. If they ウクラ were イナ人だったら、アメリカ Ukrainian, の is it likely 情 that 報機関が American それを知っていた可能性 intelligence はあり knew ますか？ about そし it? て、 And その if the 答えが、 answer は to い、で that ある is かどうかは、 yes, is it 国 likely 防総 that 省、 the 国務省、 DOD or the 国 Department 家 of 安全保障 State 会 or 議、 the あるいは National Security ウクラ Council イナ or 方針 whoever 命令を出した人物 Ukraine がこのこと marching を知 orders っていた可 knew 能性 about が it? 高い。 I'm trying to figure プー out チン大統領 if が President Putin would have an 情報伝達の argument 下で that Joe Biden or 働 somebody いてい who る誰か works が for 攻撃 him を命令 ordered したと an 主張する attack かどうか考 on え his 中だ。 house. バイデン大統領は最も Well, I'm sure President らしい否 Biden 認を主 would 張するだろうと確信して insist いる。 on plausible 私は知らされてい deniability. なかった、あるいは Well, I wasn't informed. Or we 我々は did 彼らにそ not のような urge ことを them する to ように do 促 that, したわけでは something ない。 like あなた that. はそうしなければならない。 You have to 現 be 実的でなければならない。 realistic. 彼らのやっていることはすべて Everything they do データに基 is づいている。つ based まり、 on 私たち data が彼らに提供 that している we のは、 provide to 上空 them. からの In 監 other 視、 words, overhead surveillance, overhead 細部 photography, に至る down まで to の the 図上写真撮 smallest 影。これら detail. のことは These things 偶 are 然で not はないので、 accidental. 情報機関の支援は間 So 違いなく the intelligence 存在しますが、 support や is はり最も absolutely, definitely there. But again, らしい否定です。 plausible 彼らが deniability. They didn't tell us they 私 were たちに going 今 to 日そ do れを it 行うつもりだ today. とは言っていませんでしたが、私た But ちは we knew 知 they っ were ていま going した。 to 彼 do ら it は for 何週間に weeks. もわたって You know そ what れ I'm を行 saying? う It つもりだ doesn't った。あ matter. なたは私が何を言っているか知っています。聞こえませんか？カービー帝国が本能。 Kirby 数分前に just まさ a にこの few 件につい minutes て話しまし ago た。 on this very subject. Clarify for us again the ここで US 米国の政策をもう一度明確にしてください。一般的な問題です。ウクライナはロシア国内を攻撃すべきではありません。それは具体的に何を意味しますか？一般的な問題とウクライナは1年以上攻撃を受けている国には自国の領土で侵略者を攻撃する正当な権利がないことを知っていますか？疑問符。彼らにどこを攻撃するかを教えない。私たちは彼らに言いません。私たちが攻撃していないことは知っています。私たちは彼らに作戦の実行方法を教えません。私たちは彼らに装備を与えます。彼らに訓練を与えます。私たちは彼らに助言を与えます。一体、私たちはそうさえしますか？彼らが何をしようとしているかを計画するのを助けるために彼らと一緒に机上演習をしますが、最終的にはジンスキー大統領と彼の軍司令官が彼らが何をするかを決定します。軍事的な観点から、そして彼らが何をするかを決定します。装備が彼らに提供され、彼らは現在、すべてを所有していると述べた我々が、ロシア国内への攻撃を支持しないこと、また、ロシア国内への攻撃を可能にしない、そして奨励しないことをはっきりと明言してきた。信頼できる相対差がこういったのを覚えている。I remember another public figure who said, I feel your が、私は pain, その女性とはセックスしていません。はい、わかりました。そして私たちは後で、 Yes. and Okay. we 発見し later ました。 discovered, なんと oh 驚くべきことに、 gosh, 彼は彼 surprise, 女と surprise, セッ he ク had スしていまし sex た。 with そ her. れで、こ So れは同じカテゴリーに分類さ I れる think と思い this ます。 falls 私 in は the 彼ら、 same category. I would not あのことを言う expect こと him を to 期 say 待していません anything でしたが、 else, 私 but I は、 would それ not にはいか impute なる誠実性もはないだろう。 any integrity to it. 私はただ、 I'm just trying to come to grips with the idea that the United States government 無振りをしたかもし may れない。 have あるいはロ looked シア the の other 首都 way or への facilitated 攻撃を促進したかもしれないという考 an えを attack 理解し on よう the としているところ capital だ。 of Russia and whether they have the remotest idea of the その行動の影響につい ramifications ての考えは、 of that behavior. Well, the 傲慢さと自己 combination 妄 of 想の組み合わせが非常に arrogance and self-delusion is very powerful. 強力であるということ、あなたが I 今日ワシントン remember で the 対応している majority 大 of 多数の people 人 that 々が you're dealing with in 依然として Washington today still view Russia 1994年のレンズを通してロシアを見ていることを覚えておいてください。95、彼らは They 自分 think たち they're が扱ってい dealing ると思 with っていま a す。 failed state that has 経 a 済が weak 弱い破綻国家で economy, 社会は a society 反 that 乱 is 寸前 on だ。 the つまり、この verge よう of な revolt. I mean, these kinds ことは of 広く things are widely 信じられているどれ believed. も真実ではない。 None of it's true. Anyone else 半分の頭脳を with 持つ人 half なら a 誰でも brain understands ロ the シア経済 economy が in 非常に Russia is 強い very ことを理解してい strong. るロシアには Russia 資源と has 資 the 源がある。 resources and the capability 無 to 期限に持 last 続する能力がある。彼らは indefinitely. 巨大な They have a huge 基本的資源を持っ manpower ている。 pool. I mean, we go down the list. It's just not true.
But unfortunately, these つまりリスト delusions の下に persist, という and こと then で you すが、 add それは this 真実で to はありませんが、 arrogance, 残念 and な they ことに、 think これらの妄想 also は根強く残っており、 that さらに we これ are が the 傲慢さに same 加わり、彼らは military また power 私た that ち we が were 軍 in 事大国と同じであると 1991. 考えています。私たちは And judge we're not. 1991年にいたが、裁判官 There's はそうでは nothing な we かった。 have 今日 today 私 that た the ちが持っている Russians もの do は何 not もない。 also have. Whatever 多くの advantages 重 we 要な分 once 野でロ had シア in 人 many がかつ key て持っていた areas, 利点もロシア they're 人にはなく gone. なってしまった。あなたはこのクリップを You've seen this 前に見た clip ことがありますが、私に before, はできません。 but I can't resist the あなたが今言ったこ temptation とを踏まえて、ま of た通り過 running ぎ it てしまう past 誘 you 惑に抵抗 again してくだ in さい。 light of え what え。 you just said 傲慢に about ついてです。こ arrogance. ちらがビク Here's トリアです。新しいで Victoria す。そしていく。 Nuland 4ヶ about 月前 4 or に、 5 months ago encouraging an invasion of アメリカの軍事支援を Crimea 受けてクリミア侵攻を with 奨励しました。ク American リミアには military support. 無人基地 There があり、 is a drone base in Crimea イラン人が where 攻撃した無 the 人機がそこに drones あります。 that the Iranians have ロシアが given そこから発信してい Russia ることを考 are 慮すると、 being クリミアに launched は from. There are command and control sites in Crimea that are essential for Russia's hold on all of the territory, 立 including 東 the を含む全 land 領土 bridge. をロシアが掌 There 握するために不 are 可欠な非合成 mass 施設があり、クリミ military アには大規模な軍事施 installations 設があり、ロ on シアは Crimea that Russia has turned into essential logistics and back この office ために不可欠な depots 兵 for 艦と this 事務倉庫 war. となっている。戦 Those 争、 are それらは legitimate 正当な標的です。 targets. ウクライナは彼 Ukraine らを is 攻撃してい hitting ます。 them, そして私たちは and we are supporting that. 魔女 There's 父 the のような主張があ battering ることを ram 支持しています。米国国務 argument 省、 right ナン out バ of ー the 3の mouth 高 of 官の the 口から number 出た議論 3です。 official in the United States Department of State. そうそう、彼女は真実を言ってい Yeah, ます。 well, she's telling you the truth. 彼女が言ったことは全て正 Everything 確です。 she 私 said は。 is accurate. I 明らか obviously に don't support 彼女 the が policy position. She would have made a great spokesman for the Soviet armed forces back in 1941年の第二次世 the 界大戦 Second 中、 World War in 祖国 1941の英 when 雄 the 的な軍隊 heroic がバーモント forces 州 of を the 支配していた motherland 頃、 were ソビエト throwing 軍の back 優れ the たスポークスマ Wehrmacht. ンになっていたであろう政策的立場を支持していませんが、それが起こらなかったことは誰もが知っています。何年も This, 続いてい this る。 is the そ sort れ of そ thing れ you がそう just, いうことで you す。 just あなた take が it ただ受け入れてく in. だ You さい。この人は understand that 私た this ちを person is part of a partisan group of people 戦 who 争 are にとどめようと determined 決 to 意している keep 動派 us 的な at グループの war. 一員であることを理解 And してい not ます。 just そして us, but 私たちだ our けでな allies, く and they 私 will たちの do 同盟者 anything の in 彼 their らも power to これを維持する sustain ため this. に全力を尽 And く if すだろ that う。それ involves に嘘が含ま lying, れるな then ら、 so それ be は it. それで構わない。ここ Here's にまたパルチザ another ンの one 一人がい of る。 those サウスカロライナ州の partisans, リンゼー・グラハム上院議員が Senator Lindsey Graham ちょう of ど4日 South 前に Carolina, just 4 days ago, meeting with President Zelensky in Kyiv. キーブでザリンスキー大統領と会談した素敵な I think, just so ありが many. とう、ありがとう。 Thank you very much. Thanks. 米国アメリカ国民の皆さん、 People of the 多大 United な支援をあり States がとうご for ざいます。 all big support. Thank you so much. 自由化した今なら自由です。 Now you are free. はい、私たちはそうなります。そして、ロシア人は倒れています。これまで私たちが使った中で最高のお金です。本当にありがとうございます。 Thank you so much. さて、どうですか、無謀とは。 Well, now, how reckless is that? The 我 best 々が money これ we've まで ever に使った spent 最高の金は、ベック is が on ロシア人が Russians 無事に死ぬこ dying. とに対してだということ Well, が there 若 are 者 two には種 kinds 類あ of る。 fools. There's the harmless fool 面白いジョークを言っ that て自 tells 虐的 funny な無害な愚 jokes か and 者、 is そして self-deprecating. And then there are 危険な愚か dangerous 者がいる。こ fools. の男は2番目のカ This テゴリー man に分 falls 類され into る。 the 危 second 険な愚か者、彼 category. は He's 自 a 分が dangerous fool. 何に直 He 面してい does るのか not 理解していない understand 彼 what ら。 he confronts. He does not understand the 最終的には consequences of our actions that ヨー could ロッパ、そし ultimately て最終 spread 的 to には Europe and ultimately 米 to 国 the に広がる United 可能性のあ States. る私たちの行動の結果を Russia 理解してい is ないロ not シアは just a 単なる大 great 国ではな power, く、 it is one of the great powers 地球 on 上 the の大国の planet. 一つであり、あ、彼は理解していないようだ。 He 自分が doesn't seem to get it. He doesn't want to believe 妄想 that. と傲 He's 慢さに happy 満 with 足してい the るとは信じたくない。 delusion and the arrogance. それがあなたが見たことだ。覚えていてください。報道で Remember, 彼は軍の at the outset of the military 構成が非常に公的 conflagration な方法で advised バイデン大統領に、 President プーチン Biden 大 in a 統領 very に次の public ように忠 way 告しました。 that Putin should be 暗殺されるべき assassinated. だ。もちろん、 Yeah, of course. 上院 Well, は look, 奇妙 the な場所で Senate 裁 is 判 a 官の strange place, Judge. 上院は政 The 治の分野。 Senate is the ファンタジー closest ランドに thing that 最 you're も近いも going の to です。 find to fantasy land in それ
れは一種の It's kind of an Mount オリンパス Olympus にサーカスがいて、 with 人々が a circus on it. その中でう And ろうろしてい people るようなものです。いつ bloviate も in it
all the time, saying lots of things for which they're never held 責任を問わ accountable れず、 and which they that 最 don't 終的に really は実際には ultimately 関与していない involve ことをたく themselves. さん言います。 They 彼らが say it 効 for 果のために effect. それを言います。彼 He's が one 最 of も the 優れた一 best. 人の一人です。 It そして、 says 効果の lots た of めに things 多く for のことを言い effect. ます。そして、彼があ And なた he が知っているよう assumes に効果があると思い込んでいます。 that there's 彼の no 変換に buck 立ち寄るには stopping 金 at も出な his いし、 door. And 我 he 々をロ misses シア the との大規模 point な戦 that 争に引きずり込むこと dragging は、 us into a major war with Russia would be catastrophic. 我々にとって、ヨーロッパにとって、ロシア人にとって破滅的なことになるという点を見逃しているが、彼らが whether 自 they 分たちを call レオポンと呼ん themselves でも、 the 軍事支持者 icons と or 呼んでも、何 supporters と of 呼んでも、 Trump, 彼はそういう whatever 人 they 物の一 call 人だ。彼は themselves, 実際には he 戦争 really に遭 never 遇したことは met あ a りません。し war ませんでした。 he 抱 didn't きしめる、し embrace. ませ I ん。個 don't 人的な I 意味ではあり mean ません。抱きし personally める、しかし、 embrace, but politically 政治的に抱きしめる、抱きしめて、彼ら、 Well, 戦闘 he's 弁 a 護士です。 combat 覚えておいてく lawyer, ださい。と、 remember. 彼ら、イラク He やアフガニス served タンの as よう an な場所で弁 attorney 護士として、 in places like Iraq and 短期間務めました。 Afghanistan for brief periods 将軍の as an 参謀の弁護 attorney 士な on が the ら、 staff of generals. So he knows all there is to know about war. 戦争について知るべきことは全て知ってい These る。戦 people are 闘。 dangerous だから、 because You 独 ever 裁者を運 drive 転 a するから、この tank 人たちは危 in 険だ。つまり、 combat? 彼ら、 well, I mean, he just doesn't 理解していない、 understand, 理解していない。 doesn't get it, 考 and えて he いないという doesn't ことだ。 think there are consequences 彼 for の his 行動やス actions ピーチ or に his は結果 speech. が伴う。彼は間違 He's っている wrong.。そして、 And I think we're going to see 近 that い in 将 the 来、 near 残念な future, ことに、ここにいま unfortunately. す。here's 副長官、国 Deputy 務副長官。 Secretary of State またま Newland たこれです。 again. This is ちょうど、 just over the weekend. 週末に、彼女が誰に向かって、 It's unclear to whom she's 話しているのかは speaking. 不明 It です。 sounds 彼女 as が、 though she's speaking to ウクライナの指導者 Ukrainian ハイリードに向かって leaders 話しているように聞こえますが、 in Ukraine. 彼女は She 米 may 国 be にい in るか the もしれません U.S., が、 but おそらく、 perhaps コンピューター経由で彼らに話しかけているのですが、彼女が何 I'm を、 interested to hear your thoughts on what 認 she め、何を期待し admits ているの and か、 what そし she て彼女が何を期 expects. 待しているのかについて、あ And なたの考えを even 聞き as たいで you す。あなたが plan 犯行の計画 for を立てている時でさえ、私たちは、 the counteroffensive, which we have been あなた working たちと on 約4、 with 5ヶ you 月間取り組んできま for した。some と、 4 or 私たちはす 5でに、 months. We are already beginning our discussions with the Ukrainian government and with friends in Kyiv, 民間側と軍事、 both in the civilian side and on the 側の両方の military 系の友人 side たちとの about 話し合いを始め Ukraine's ています。長 long-term 期的な future. 将来としては、 We'll start with the offensive about which they've been 冬の頃から speaking 彼らが since 話し the 続けてきた winter 法 time. 制から始 Spring めま is す。彼ら、 almost もうす over. ぐ終わ It's ります。 March 明日 the は、 first day 6月の初 in 日です。それが、 June. I don't want to get semantic about whether 本当 it's に春の truly a 構成なの spring かどうかについて offensive, 理論 but 的に考えたくありませんが、 are you 春の構成 surprised が、 to hear そう us です。 say 彼 in 女が公の場で public 言うのを we? 聞いて、あ I なた think が that 驚いた means そ the れは、 State 国務省のこ Department, と、the CIA のこ CIA, と、 the 入札を行ったことの DOD, こ the と、 Biden 政府、連邦政府が、 administration, the federal あなたたちと、 government have been working with you on the spring 4とか、 offensive for 4 or 5月間春季 months. 構成に協力しますということのどちらかを意味します。たとえそれが真実だったとしても、彼女が言う神の病名。まあ、彼女 Well, は、 she's そ very れを proud とて of も it. 誇りに思っていて、ロシアを破 And 壊 she するための wants 十 to 字軍全体 identify に自分が参加していることを herself 公にしたい publicly と思っています。そして、 entire crusade これが to 本当の destroy ことなのです。 Russia. And that's what 彼女は this あ is なたに really 真実 all を話していま about. す。 She's telling you そして the 私たち truth. は、きっと私たちは、 And I'm sure that 何 we ヶ月 have もの間、 worked 退屈そうに tediously 働いてきたと思います。 for many, many months to try and organize 特に、 this 屠殺場 thing, が particularly as the back boot, 進行中だったことが分かっているので、こ slaughterhouse was underway. のことのために組 That's 織を組 why 織してくださ 30い。 to そのため、米国、カナダ、 35,000 ドイツ、チェ Ukrainian コ共和、 soldiers have been training at areas in the United States, Canada, Germany, the Czech Republic, その and 他の地域で elsewhere 訓 are 練を受け coming ていた back 3 to 万人から Ukraine. 3 They're 万5 going 千 to 人のウクライ form ナ the 兵がウクライナ backbone に for 戻ってくる much 予 of 定で this す。この offensive. 攻撃の大部分のバッ They'll クボーン be を形成します。 augmented 彼ら by はまだ生きてい whatever る is ものに still よって強化され、 alive and 武器な can どを運ぶ carry ことができま a す。 weapon だから、 and so forth. いいえ、 So 私 no, は I 彼女の think 真 she's 実を言っ telling てい you る the と思いま truth す。 and そし she's て、 very 彼女は proud 第 of 二、 that. 部 The が実際 second にはもっ part と is 面白い actually ことを more 非常に誇り interesting に思っています。 Yes. なぜなら、 because この it 映画を reminds me of this 見たことがある scene. かどうかは知りま I せ don't んが、 know if you've seen it or not. Many of your viewers 映画 may の have in the movie 普通の最後で Downfall. 女性、
at the end, just before Hitler の一人が shoots たどり着いた himself 近 in 堀 the でヒトラー bunker. が銃自殺する直前のシーンを思い出させるからです。彼はこう言いますが、裏は避け、やれない勝利 What はどうです about か the inevitable victory? そして彼は彼女を見て、彼ら、 And he looked at her. He just turns his head away, goes into the 部屋に room 入 and り、 shoots 自分、 himself. 自身を、 Well, I think we're よ dealing く with 打ちます something 私たちは similar to 彼らが that.
they're putting the cart way out 馬よ ahead り of ず the っと前に出 horse, て、 and そして they're 彼らは never going 決 to して see その that 馬車を cart. 見ることはないでしょう。彼ら They're は going to be 死んだ馬の standing 周りに立 around って a いるで dead しょう。でもそ horse. れは But that's 私は信じる。 that's part of the push the I ボタンを believe 押すことの button. 一部です。あなたはこれに参加することはでき You ません。あなた cannot が be part of this administration, part of the war fever that they've created, unless 信じ you るボタン push を the 押さない belief 限り、 button. I 政権は believe 彼ら in が the 引き起こした戦 inevitable 争熱の一部 victory. です。 It's 私は避けられ coming. ない I 勝利が来る believe. ことを信じています。そ And して if you あなた walk が入 in ってき and て you 分 talk 別を持って話すなら、そ sensibly, れは全く say 欠けてい that's る。それは utterly ridiculous. There's 決して起 no こる可能 chance 性 of はあ ever りません。 happening. その時 Then あな you're たは going to be thrown out of the meeting. It's the same reason why many good, solid intelligence estimates that tell people the truth ウクライ about ナとロ what's シア really で実際に happening 何が起こ in っているかについ Ukraine て人々に真実を伝える多くの優れた確かな情報推定が会議での物語に適合していないためトップに達しなかったのと同じ理由である。ある時点で物語は at some point the 信じられ narrative 守られなければならな becomes い真実にな the ります。 truth that must be そしてメッセン believed ジャーが and defended. And there's nothing more effective than a messenger who believes the lie that the messenger is sending. 起きた嘘を信じるメッセンジャーほど効果的なものはありません。彼女が最後に使ったいくつかの言葉を拾いたいので、もう一度再生したいです。KD は彼女が最後に使ったいくつかの言葉をもう一度、 And そして even 私 as たちは you plan for the counteroffensive, which we have 昨 been 年 working 5ヶ月 on 間あなたた with ちと取り you, 組んできた反撃の計画を立てている時でさえ、私たちはすでに we are already beginning our Ukraina. discussions with the Ukrainian 政府と、そ government して兵 and の with 友人たちとの friends 話し合い in を始めていま Kyiv, す。 both in the civilian side and on the ウク military ライナについ side て、 about 民民が渡る Ukraine's 内側で、ウクライナ long-term の長期 future. 的な、将来ウクライナの長期的な将 Ukraine's 来、 long-term future. 米国国務省が The United States State Department is ウクライナの speaking 長 to 期的な将来に Ukrainians ついて、 about ウクライナ国民に Ukraine's 話し合っている。 long-term future. ザリン Does ス it キー大統領 involve が関与しているの President か、 Zelensky? Will it be dictated ユーラン夫 by 人の指示で Mrs. 決定されるのか、 Miller? 彼女と同 Just じ as ように、 she 私はそう思います。あなたが who? Well, I think you 数 saw ヶ月前に evidence for 銀行 this のフリードマン planning とテーブル several に座っ months ている ago ザリンス when キー you 氏の写 saw 真を a 見たとき、 picture この of 計画の Mr. 兆候を見たと思いま Zelensky す。A と、後に、 seated at a table with Bank Friedman, who subsequently was 大 revealed 規模 as な a 詐欺師 huge であることが fraud, 明らかになりまし and た。そして、A、 Larry 二人は Fink 黒人から考えています。 from あ、 Black これらが、 Rock. These are some of the key 彼らが figures 勝利した時にウ that クライナに何が起こるか are を決定する involved のに in 関与している重要な deciding 人物の what's 一部です going。to happen to Ukraine when, quote unquote, they win. I'm not sure I'd want any of those people deciding the future of 国内の何かの将来を決定してもらいたいとは思いません。米国は少なくとも、私の故郷の or 州 the や city 私が where I 育った grew 都市 up や or その他 anything のものだが、 else. But that's それは those 列車を are 運 the 転してい people る人々 driving が this train. 戻ってい You've つも got to 質 go 問しな back ければ and ならない。 always ask the 多党政 question, 治は誰なのか、 who are 私 the は oligarchs? いつも I 政府につ always いて talk 話している about ことを知っている。 government by donor. 旧社によると、ワシントン政府が The government in あなた Washington や doesn't 私 pay に何の attention 注 to 意 you も or 払っていません。 me. We're 私たちは無 irrelevant. 関係です。私たちはメガドナーではありません。 Mega donors. The メガドナーはワシントン mega DC を donors 所 own 有しています。 Washington, D.C. これらの決定を下しているのは彼らです。彼らを特定してください。彼らが誰であるかを理解してください。彼らのお金がどこにあるのかを理解してください。例えば、ザッカーバーグのような良い例を過去に見てきましたが、他にも多くの人々が彼らに寄付しており、彼らが政策 And を they're 形成しており、 shaping policy. They're determining 私たちがウ that クライナ we're のビ going ラーエ to ンドに向け fight て戦う this つも to り the であると bitter 決定 end してい in ます。 Ukraine. それはバイデンで It's はない not バイデンだ。 Biden. 切り抜きではない彼ら、ただのフロントマンだ彼 He's ら。 just a front man. 台本を渡されていて、彼が熱意を持ってそれを届け And て he いる。 delivers it with し enthusiasm. かしそれが我々の立場なので、 But このよう that's なこ where とは we are. So none of this should be surprising to the アメリカ国 American 民にとっ people. て The 驚 real くべきことで question は is ない how 本 long 当 do の they 問 put 題は、 up with this? 彼らがいつまでこれに耐えるのかということ And だ。 if you're 右 waiting 側の for 誰かが立 somebody ち上が on っ the て数えら right れ to るのを待っ stand てい up るな and ら、 be そんなこと counted, は忘れてください。 forget it. You've got plenty of 右 people 側 on に the も right. たくさん They're の人がい interested る in のは the 分かっています。 donors 彼ら too. もドナーに興味を持っ And て the いて、 donors ドナーがそのほとんどを own 所有しているのです。 Mm. ド Somebody ナーが who's 所有 not していない誰か donor が余談ですが、 owned and see what they will do. Just as an aside, I would 我々の imagine 友人である偉大 that な下院議員なん our で、 friend, the great Congressman リングス Andy はも Biggs ちろん is 政府がバイデン suffering がでっち上げた 1,000取引を deaths 際限 as なく借りる we ことを許可す speak. るのをどうやって阻止するかを決めようとして何千人もの死に苦しんでいるのではないかと想像し Prevent ま the す。 government from allowing Joe
Biden to borrow
without 共和党 limit, 指 a 導部によれ deal ば、彼らが concocted by Republican leadership. Well, remember, they're poised to violate the Constitution, which puts that in the 下院の手 hands に of 委ねる the 憲法 House に of 違反する用意ができてい Representatives. る。言い換えれば、ボタンを押すだけで財務省にお金を生み出すことはできないし、F はそれができないやらないけど、どうするか。 It can't do it. 想像してみ But てくだ guess さい。 what we're そう going to do? するつもりで We're す。 going そう to です。 do ひどい that.。Right. Right. It's a terrible state of affairs. I was surprised 今からお by 見せす the るクリッ clip プに I'm は going to 驚き show ました you。now. I guess 私 I は had あま never り注目し really たことがなかったと思 paid います。お attention そら to くあなた that. は彼を知っ Perhaps てい you るでしょ know う。 him, Prime Minister ビクトリー・オルバン Victor 首相と私 Orban, が and I thought 今 this から我々全員 statement が that we're 注目しよう now としているこの声明 all は、 about to watch was one of the clearest, most articulate, even eloquent statements I've heard from an Eastern こ European の問題に関 leader して東欧の on 指導者から this 聞いた中で最 issue も of 明 the 確で、 war 最も in 明確で、有 Ukraine. 弁で I'm すらある声 anxious 明の to 一 hear つだ your と思いました。 thoughts. ウクライナ戦争について私は、あなたの考えを聞きたいと思っています。あなたは1956年19月19日について多くのことをし、自由のために戦っていましたあなたには、ロシアに侵略されている友人がいますあなたが、知っているまさにその国ブダペストに侵入する戦車の写真を見て育った。あなたなぜ欧州援助に反対しているのか。 Why are you opposing the いいえ、それは European aid? No, it's 感情的なものです emotionally. あ、それは It's 悲劇的です tragic. だから私たち全員の心は All of our ウクラ heart イナ is 人 with たち the と共にあり、 Ukrainians. 彼らがどれほど苦しんでいるのかは理解しています。が、私は命を救う But べき I'm 政治家とし speaking て here ここ as で the 話しています。 politicians who should save lives. So the most important thing for the 国際政治社会にと international って political community is 人命 to を救うため save に最も lives. 重要なことは、特に皆さ Especially んが when you are 私と convinced, 同じ as よう I に do, that there is この no 戦争に chance 勝つチャ to ンスは win ないと this 確信してい war. る場合にこそ、 So therefore, what we should do far more energy invest into 唯 to 一の convince everybody that the only 解決策 solution は停戦と停戦であることを is 皆に納得させるために私たちがもっと多くのエネルギーを注ぐべきことである。それから停戦後に和平交渉が始まるべきで、それからあなたの論点に戻っても Do いいの you です really が、 think 確 there かに is ウクライ no ナが chance of Ukraine winning? And 主力 surely で勝つ the 可能性はない main, と本当に surely 思います the, かあなたが今いるような援助がなければウクライナが勝つ可能性はほとんどありません。ブロックしている。いいえ、私の my 立場が position is that looking at the reality, 現実を見れば、数字を見れば、 looking at the figures, 周囲を見れば、 looking at the surroundings, looking at the fact NATO が軍隊を that 派遣する準備ができてい NATO な is いと not いう事 ready 実を to 見れば、 send troops. It's obvious that それがウクライナにとって勝利ではないことは明らかです。戦場。 victory for poor 見る貧しいウクライナ人 Ukrainians た on ち the を battlefield. まあ彼はすごい人だと思った。どう思った Well, I thought it was terrific. What did you think, Colonel? 彼は No, 現実主義者でちなみにほとんどのハンガリー人がそうだし、 Most Hungarians are, 神に by the 感謝するよ彼が。 And 英語 thank を God 話せ he たのが spoke ハンガリー English 人以外 because 誰もハンガ nobody リー語を speaks 話せないから Hungarian だ。 except その言語が組み込ま Hungarians. れた。 That language is a built-in安全保障システ security ムであり、 system, and it's always worked 戦争では brilliantly 常 in に見 war 事に because 機能してき nobody た。 can なぜなら誰も understand いないからだ。それは理解できます。いや、オリバは No, 現実主義者です。 Orban's a realist. そして And 彼 he's が正し right. いで The す。 only 私 thing が that 嫌 I いな唯一の dislike ことは、 is this comparison of the Soviet ソビエト時代と、そして era and the Soviet state that 80年前に existed 存在したソ 80ビエト国 years 家と今 ago 日存在するものとのこ and の比較 what です。そ exists れらは同 today. じで They は are なく、 not the same. And 介 the 入の理論的 rationale 根拠 for は、 intervention has nothing to do with the thinking and ソ mentality 連の of 考 the え方 Soviet や考 Union. え But 方 that とは was a 何の関 British, 係もないが、あれば表向き ostensibly イギ an リス人で、 Englishman, and they are all プーチンと drunk ロシアはソ連だという考 on this えにみんな寄 notion っているの that で、だから Putin 彼は前置きして and 発言した Russia が、 is the Soviet Union. So that's why he prefaced his remarks. But no, the ウクライナ Ukrainians 人 had には no チャンス chance がな of い。 winning, 勝利したの and に、ヨーロッパ nobody の誰も in 軍隊を Europe 派遣 is する going つ to もりは send ない。 any そして troops. 私 We've たち been が、 saying ラガイダ that 裁 for 判 a 官は、 long time, Judge. 何の Hasn't made any 変化も difference. 示さなかったと言い続けてきた。過去 In the 24時間 past の例を、 24 hours, Evgeny ルハンはエイド、 Prigozhin 軍の必要性について非常に made 興味 some 深い very 発言をしました。 interesting statements about the need for 200万人を集 mobilization めるための to collect 2 million mobilized, trained and prepared, and not be meat, 肉にはえない。そして動員するまで MEAT. は、 And until we mobilize, we will not win the special 作戦には勝てな operation. い。またしても彼ら、 Sounds like yet again he's 非常に making 強い a 発言 very をしているように聞こ strong えるが、プー
ーチン大統領と一部の国民に向けて非常に強い発言をしているように聞こえる。ちょっと恐ろしいことだ国は、戦争状態に突入しなければならないし、社会は、And society must be mobilized, ready that it will be necessary to live in these conditions for a 今後 long 長い間こ time. のような状況で生活しなければならないという覚悟で動員しなければならないウラジーミル・プーチンが、 Vladimir Putin did not この discuss 件につい this て with 議論しなかったのかどうかはよくわからないプロさんがそれを言う前に、 I think it's a mistake to assume that there is some sort of climate of プロさん hostility. との間にある種の敵対的な雰囲気があると考えるのは間違いだと思います。プロさんとプーチンの間に、あるいはその周辺にあるのですが、そんなことは全くわかりません。これは非常に深刻だと思いますし、問 And 題 I だと思い think ま that す。 it's a response to us. Every time the Russians have evinced any い interest かなる in 種類 a の交渉にも関 negotiation 心 of を any 示すたびに、 kind, 我々は we've これをきっぱりと拒否 refused し、 categorically. We've presented ultimatum after 最後通 ultimatum 告に次ぐ最後通帳を提示し、 and insisted that unless the ロシアがウ Russians クライナから完全に撤 pull 退し out ない of 限り、 Ukraine completely, ウ not クライナのみならず、 just ウクライナから Ukraine, の新 but たな the 国 new 境からも borders 撤退しないと主 from 張してきた。決して、 1957, which were never ウクライナ Ukrainian. 人ではなかった1950 And 年 then に、そして最 ultimately 終的に humiliate 自らを屈辱し、 themselves ひれ and 伏して、 bow down and beg for 許しを請うような forgiveness. 平和はあ There りえ can ない。 be no peace. I プー think チン大統領 Putin と彼 and の同僚たち his は、ようやく、 colleagues have この finally come around to understanding this 現実を reality. 理 I 解するよう don't になっ think た they と思う wanted 彼ら to は信 believe じた it. くなかったと思うが、 It's true. それが真実であるならば、 So それ if は it 本当 is で、 true, 例えばバイデン and 大統領が you ウクライ take, ナ for 人を instance, 攻 the 撃させるべ recent きだと最近の announcement 発表 where を考えてみましょ President Biden said, well, we should send the これは Ukrainians 陸軍の戦術。 attackers. These are the army う。ミサイルシステム tactical であり、200マイルまで到達でき、 Right. that reaches out まだ比較的 200 小さな弾頭 miles. を発射します。 Still delivers a relatively small が、それにも warhead, かかわらず、それは but より、 it's nonetheless a サイ good ズの弾 sized 頭です。それは warhead 多 that 大な can 損 do 害 a を lot of 与える可能 damage. 性がある。我々 We は最 said 初から、 from the beginning that we この were ための not going to 長 provide 距離 these 攻撃 kinds 兵器 of を long-range strike weapons ウ to クライナ人に Ukrainians. 提供 Now するつ all も of り a はないと sudden, 言っていたのに、 we're 今になっ going て to 突 do 然 it. あなたがロシア人で、 If あなた you が are a そうであれば Russian 提供 and するつ you're もりだ。 listening こ to れを聞い this てこれを and 見ていると、 watching this, you reach the inevitable 我々が conclusion 発表 that す we る are escalating. たびに、バイデンが話すたびに、 Every time we make an announcement, every time 戦争 Biden はエスカレー speaks, ト the しているという war 避けられない結論に escalates. 達するだろう。思い出してください。 Remember, if you go back 最初 to に the 戻ったら、 beginning, we're 我 not 々は sending 戦車を送ってい tanks. ない。我々は行かない We're 私た not ちは going 軍 to だ。 send any 航空機を送る aircraft. にしても、我々が送るものは Whatever 何であ we れ。 do send 防 is 衛目 going 的 to に be なるだ for ろう。それは defensive すべて purposes. All of that なく is なって、今 gone. はすべ And てが一つの優 everything れた now 作 is 戦である。 one 我々は upmanship. F16 を送るつ We're もりだ。 going to もちろん、 send F-16s. F の16 Of は course, ワックス the と F-16 is useless without AWACS 重要な地上インフラがなければ and 役に立た significant ないでも、 ground 突然 infrastructure. 我 But 々 you は know, suddenly we're going to send すぐに F16 を派遣することになり、誰かが F の15を派遣するというでしょう。そしてところで、 And oh, by the way, 今 now 我 we're 々 going to は send リーチアウト ATACMS 200マイ that ルに reach out AAM を派遣するつもりです。 200 miles. そしてプーチンはよく言っています。あなたな And ら知ってい Putin ま has すか。 said, well, you know, if you listen to his comments 過去 just 24時間以 within the 内に last 彼が 24 hours where he 最 talked 近行 about った the 県 recent F 軍 strike 事情 on 報本部 the への攻撃について military 話したコメントを聞い intelligence てください。 headquarters あ in れは Kiev. エスコンドミサイル戦 That was 術。 struck, I think, either 弾 by 道 an ミサイルが Iskander missile, tactical ballistic 近照 missile, ミ or サ a イルによって Kinshall 攻撃され missile. たと思います。多数の人 Killed 々が死 large 亡 numbers し、 of 本部 people, 全体が破壊され destroyed ま the した。 entire headquarters, そしておそらく NATO 将 and I 校数 think 人 he が殺害され killed たと思いますが、それ、 probably several NATO officers about which we're hearing nothing. And that's something に we ついて should は hear 何も about. 聞いていま We せん。 should それ know は the 私たち truth. が彼に知らせるべ Americans きこ are とであり、 dying もし over アメリ there, カ人が、フランス along 人 with やイギリス人や Frenchmen 他の and British and 将軍 other たちと一緒にあ officers. そこ And で死んでいるのなら、 for 何の God's ために sakes, 私た tell ちに us, 教えて but くだ they're さい。 not し going かし彼ら to, は真 obviously. 実を知る But 必要があります。明らかにそうするつ Putin もり has はない said, が、 well, プーチン大 we've 統領は often よく言った。 talked in 我 the 々は past これま about でよく hitting the 見積もり非見積 quote-unquote もり決定、 decision センターを centers. 攻撃することについて話し合ってきたが、今なら彼らはそうするだろうし、ロシア、 And Russian 情報機関は常に intelligence has always known where この頭 everything 上監視から is. 隠すことはできない You ものすべて cannot がどこにある hide のか from 知って this いる。 overhead surveillance.国 They've 家安全。 got the equivalent to the National 保 Security 障局と Agency CIA に相当するもの and を the 手に入れた。 equivalent of the 彼らは全てを CIA. 見 They て、 can see everything and hear
hear すべてを everything. 聞くことができるので、 So 言われ now る they し、 can systematically go after all of these headquarters filled with the 決定者で so-called いっぱいの本部を decision 組織的 makers. に追跡できるようになりました。それがほんの始まりに過ぎないと思います。そして今、私たちはよく言われているよ。ご存知の通り、 Well, we're going to have to ロシア hold the 軍が撤 line 退す in るまで我 Ukraine 々はウクライナ until で the 戦線 Russians を維持しなけれ retreat. ばなら
ないだろう。ロシア軍は撤退するつもりはない。彼らが全てをイエル川まで巻き上げて、奪還するつもりだこと。オデッサでもう一度一時停止。They're going to pause one more 何も起 time, こらなければ、 and then if nothing happens, they're going to move all the way to 国 the 境とルーマ Polish ニア国境ま border で移動するつもりですが、もしそうするつもりなら事前に何をする必要がありますか？プロさんが what Prigozhin outlined. 解説したように、我々は今 So や we've succeeded now ロシア in 人を pushing the Russians to the brink of 全国的な戦争、 national war. 動員の瀬戸際に追い込むことに成功したおめでとう。それが Congratulations. That's what everyone in ヨーロ Europe ッパの誰もが wants. 望んでいることだ。彼らが国境に200万人のロシア軍を配置することを望んでいる。 And そして this これは is the great gift of バイデン大統 President 領と我々 Biden の友人臨勢からの and 素晴らしい贈 our り物が friend グラハム Lindsey と Graham and a host of other fools who don't know what they're talking about, 私たち who をこの put 非常 us に危 in 険 this な very tenuous position. 立場に置いた自分たちが何を言っているのかわからないこの多くの愚か者は大差は非常にが素晴らしく勇気のある分析を見事に言いました。ありがとうございます。時間を割いていただきありがとうございます。必ずやります。近いうちにもう一度話します。We'll talk to you again soon. ご視聴いただきありがとうございます。気に入っていただけましたら、 If you like this, please share and tell your フリーダムの friends 審査に about ついてお judging 友達にシェアして freedom. 教えてください。 Our 私たち numbers の are 数は増えてい growing ま and す。 we'll 私たちは continue あなたが to deliver the type of courageous and 先 insightful ほど聞いたような勇 statements 敢で that 洞 you 察 just 力に heard 富んだ発言を今後もお届けしていきます。素晴らしい。マクレガー・モルタイさん、わかりました。フリーをさばいてくださったあの判事。 for judging free. 最後までお付き合いいただきありがとうございます。